Makanya ntar begitu musuh datang, nah lu terbang. Terus tendang terus, terus tendang terus. Abang jangan marah aja, Bang. Maksud gua, ini ayam gua latih silat. Kalau misalnya nanti ketemu musuhnya, ini ayam bisa lompat. Gitu maksud gua, Bang. Sejak kapan lu bisa ngajar silat? Ayam ini nggak pakai diajarin sama lu juga udah kagak ngalahin. Sekampung ini dia paling jagonya. Makanya gua namain si Arjuna. Hah? Arjuna? Baru gua senang sama lu. Sering mandiin kambing. Jadi kambing ini kagak bau terasi. Lain sama bini gua. Bini gua udahnya cerewet. Hah, dekil, baunya kayak terasi. Cerewet lagi ya? Hah, cerewet. Makanya gua kalau tidur sama dia, gua nggak apain tidur sama lu. Cuman lainnya apa? Hah, lu mah nggak ngadat, bini gua mah orang cerewet, bawel, sering ngambek. Udah nyari cerewet kalau gua suruh belaga-belaga budeg. Bau terasi lagi. Terasi. Siapa? Siapa yang mau terasi? Mama, mama, mama. Mau terasi? Kenapa jadi begini sih? Mau terasi? Kenapa jadi begini sih? Terasi. Ini kenapa jadi begini? Terasi. Hah? Hah? Terasi apa? Ya, mama tega nian, Ma. Sini berdiri sama gua.